Ӟечбуресь, эфирын «Малы ке шуоно», нош туннэ вераськыны ӵектӥсько налогъёсъя воштӥськонъёс сярысь. Одӥгез соос пӧлысь таӵе. Вытъёсъя инспекциысь ӧз вуы ке ваньбурлы, музъемлы, коркалы, квартиралы яке транспортлы налог тырыны курись ужкагаз, тӥ асьтэос мыныны кулэ инспекцие но ивортыны. Шонергес вераса, та ар кутскытозь вераны кулэ ни вал, табере выт тыронъёс штрафъёслы луыса бадӟымесьгес луозы. Нош кыӵе мукет воштӥськонъёс юало туннэ куноелэсь. Нош куное Светлана Потапова, вытъёсъя инспекциысь Можга ёзэтысь кун инспектор. Ӟечбуресь. Ой-есь. Светлана Геннадьевна, нырысетӥ ик юан. Вот, али вераськон мынэ, адями ачиз нуыны кулэ тӥ доры ваньбурез сярысь ужкагазъёсты. Со озьы ӧз кары ке? Азьло дыръя ми, кызьы тӥ тодӥськоды, ми ужаськом сведениосъя. Кыӵе милемлы сведениос лыкто, сыӵе сведениосъя ми уже начислять кариськом налогъёсыз. И асьтэос валаськоды, компьютер, отын может затеряться, татын. И туэ арын, если тӥ басьтӥськоды бумага, налог тыронъя бумага, и адӟиськоды, что тӥляд ӧвӧл отын кыӵе ке но транспортты, коркады, музъемды, квартирады, кыӵе ке ӧвӧл ке со, значит, тӥ лыктӥськоды инспекцие и уже вань бумагаосын, свидетельство о госрегистрации, лыктӥськоды и милемлы сыӵе ивор сётӥськоды, что тӥляд сыӵе вань имуществоды, со понна, кудӥзлы, сыӵе вань имущество, кудӥз понна ӧвӧл налогды. Вань на эшшо воштӥськон, со, ӟуч сямен вераса, налоговый вычет шуонэн герӟаськемын. Вот, али кыӵе ке но со берыктонъёсты, уксёез берыктонъёсты, и азьло адями лыктэ вал дорады, вае вал кагазъёс, и солы берыкто вал, шуом, эмъяськемез понна, ну, мон уг тодӥськы, со квартира ик басьтэмез понна, корка музъем басьтэмез понна. Дышетсконэз понна. Дышетскон понна. Али кыӵе воштӥськонъёс? Али сое берыктонлы? Со озьы ик кылемын, озьы ик кулэ лыктыны ми доры, и озьы ик гожтыны азьло кадь ик, лэсьтыны декларация. Туэ, кылем арысен сыӵе воштӥськонъёс луизы, что адями кызьы тани имущественный вычет быгато басьтыны, заявление сётса, уж дораз медаз басьты налогзэ, 13 процент НДФЛ шуиське. Озьы ик можно карыны йӧнатӥськем понна, дышетскем понна, аслад нылпиослэсь дышетскемезлэсь понна. Озьы ик уж дорын луоз басьтыны. Со кулэ лыктыны ми доры ик, гожтыны заявление, и ми сётӥськом бумага, кудзэ со нуэ уж дораз. Уж дорын сэре солы лэсьто сыӵе вычет. Дуныз, дун пусъемын-а, кытчыозь адями берыктыны быгатэ, кӧня дунозь берыктыны быгатэ со уксёез? Адями быгатэ берыктыны со уксёез эмъяськем понна. Эмъяськем понна 120 сюрс, аслаз дышетскемез понна озьы ик 120 сюрслозь. Нылпиезэ дышетэмез понна 50 сюрсозь. Ещё вераме потэ, что если договорын гожтэмын ке, солэн лечениез дорогостоящий, эмъяськонэз дорогостоящий, солы уже луоз быгатыны тросгес. Кӧня со тросгес? Больше 120, отын предел ӧвӧл. Дорогостоящий со может луыны, адямиос тани имплантъёс пукто. Вот со шуиське дорогостоящий. Со перечень гожтэмын, сайтамы но луоз. Ну, со ивор. Со перечень медицинский шуиське со. Эмъяськонын перечень. Ну, со ӧжыт ӧвӧл шуыса валасько мон, а? Ӧжыт ӧвӧл отын переченез. Тани, тазэ мон валасько. То есть адями люка кагазъёсты, шуом, сэре вазиське дорады. Соиз валамон, сэре со, тӥ берыктӥськоды солэн 13 процентсэ. 13 процентсэ. Картаяз берыктӥськоды. Нош если адями вазиське ке уж сётӥсь предприятие. Солэн потэ басьтэмез организациысьтыз вычет. Озьы ик со ми доры лыктэ, гожтэ заявление, вань со бумагаоссэ, люкам бумагаоссэ милемлы сётэ, и ми уже сётӥськом солы уведомление. Собере со уведомлениезэ нуэ организацияз. И отын солы сёто вычет. Со луэ тани, учке, кызьы со луэ. Тани, если тон йӧнатӥськид кылем арын ке, тон лэсьтӥськод декларация. Если тон йӧнатӥськид туэ арын, ми доры лыктӥськод, и сразу со заявление гожтыса можешь уж дорын басьтыны со вычетэз. Некыӵе но карточка но мар но уз лыкты, со просто тынэсьтыд на 13% налогдэ ӧжытгес басьтозы. Малпасько, та ватэмын ӧвӧл, адямиос пегӟыны турто вытъёслэсь. Если пегӟыны луэ ке, пегӟыны турто. Со ӵемысь герӟаськемын со квартираез вузанъёсын но, шуом. Ну, вот ваньбурез вузанын но. Азьло квартираез вузаськод ке, куинь ар ортчыса, отын выт тырыське вал шуса валаськомы. Табере со дыр кузятэмын. Кӧня арлы? Кузятэмын вить арлы. Отчы уг пыро, кин басьтэмын имущество по наследству, в дар, аслаз чыжы-выжыослэсь. Со луо кузпалыд, нылпиосыд, анаед-атаед. Нош адями басьтӥз ке ачиз, шуом, ӧз кузьмалэ ке солы, солы возьманы кулэ луоз вить ар. Вить ар. Вить ар, и солэн выт тыремез уг поты ке, квартиразэ вузаса, шуом. Шонер валасько-а? Озьы. Вить арлэсь азьло вузаськод ке коркадэ, тыриськод выт. Озьы ик сётӥське 1 миллион вычет, остатокез луэ под налог. Луиз ещё сыӵе воштӥськонъёс, кудъёсыз. Али, шуом, налогъёс ми тыриськом кадастровой стоимость. Налогъёс начисляются от кадастровой стоимости. Со кадастровой стоимость милемлы сётэ Росреестр сведениос. Коркаез сылэ 2 миллион. А кадастровой стоимость солэн 2 но 500. 2 но 500-лэсь басьтӥськом 0,7 процентсэ. И кӧня со сумма луэ, со суммазэ ми, со суммаысь ми быгатом басьтыны налогзэ. Ну вот ӧз быгаты со вузаны со кадастр дунъя со корказэ. Тӥ всё равно басьтӥськоды со вытэз? Басьтом. Если со ортчемын ке ӧвӧл вить ар. Вить ар ортче ке, отын уг басьтӥськы ни дуныз. А вить ар ортчемын ӧвӧл ке, озьы луоз. Просто али адямиос тросэз вузало дуно, а милемлы сёто сведениос, что дунтэм вузамын. А раз сётэмын кадастровой стоимость, со кадастровой стоимостья ик луоз вытъёс. А нош тани кытысь учкыны луэ адямилэн вань-а пунэмъёсыз вытъёсъя? Со луэ учкыны вытъёсъя ужан федерал инспекциын сайтаз. Вань отын личный кабинет но. Со личный кабинетын ваньмыз вань, кыӵе вань имуществоды, кыӵе вань задолженность, ваньзэ, ваньзэ адӟыны луоз. Воштӥськонъёс но отысь ик можно учкыны, и аслэсьтыд ваньбуръёстэ. Светлана Геннадьевна, а нош дорады кыӵегес юанъёсын ӵемгес лыкто, вот, кыӵе ӵемгес юанъёслы валэктон сётыны курыса лыкто дорады? Валэктон сётыны в основном ми доры лыкто тани дышетскон понна берыктон, эмъяськон понна берыктон. И корка басьто ке, тоже соизлэсь берыктонзэ адями юалляське. Корка пуктэ ке, пуктӥсько ке, вань бумагоосыз, чекъёсыз бичаса, кызьыгес со карыны, мар карыны, сое тоже валэктыны турто. 2004-тӥ арысен кутскыса адями луоз вычет басьтыны 2 миллионозь. Огпол гинэ уг лу, кудӥз тани басьтэ корка 1 миллионэн, басьтэ вычет, мукет корка басьтэ 1 миллионэн, озьы ик басьтыны луоз вычет. Талэсь азьло озьы ӧй вал. Одӥг имущество понна басьтӥськод вычет, и сэре тынад быре. Кызьы со. Сыӵе луонлыкед ӧвӧл ни. Ӧвӧл ни луонлыкез. Юанъёс Трос, и тросэз юанъёс валантэмесь воксё. Соин ик, малпасько, асьмеос берпуметӥзэ ум пумиськиське, малпасько, ну, валэктыны кулэ ук. Раз валантэмъёс вань бере. Соин ик али туж бадӟым тау шуисько туннэ вераськон понна, и туж оскисько, пумиськом на шуса. Я, выльысь пумиськытозь. Туннэ понна ваньмыз, нош выль куноеным тодмато арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.